Bang, lu tadi kan telepon kasih tahu gua semua, Bang. Iya. Gua mah taunya lu selingkuh sama si Mardi doang. Terus lu udah umumin di musola sampai lu tahu bohong si Japri. Tapi kan semua gara-gara lu ngerjain gua lu, neror-neror gua lu. Hah? Ya kan? Ampun, Bang, ampun, Bang. Ampun, ampun. Udah sekarang gini, lu berdua lari biar gua ubar. Ngapain, Bang? Ini biar penonton kita tuh tahu endingnya, ending ending kreator begitu. Rahasia hidup gua. Hah? Iya emang. Si bego respon. Iya. Respon. Iya, haha gitu. And action. Berarti lu tahu semua dong rahasia hidup gua. Hah? Iya. Waduh. Berarti lu tahu selain gua menyelingkuhin si Marni, lu juga pasti tahu rahasia gua ngerjain makanan si Paing gua kasih daki. Punya nyolong kancit berenda, anak kos-kosan. Pada tanggal 15 Mei 2021, hari Minggu, Marco pernah jalan sama selingkuhan si Marni. Apa sih selingkuhan si Marni? Berinisial S. Berinisial S. Marco. 2021, hari Minggu. Apa itu di sini lu baca? Jalan. Dengan cewek lain kan saudara menyelingkuhin si Marni kan. Itu kan aja. Gitu. Ada saudara jalan dengan cewek lain kan. Pokoknya hidup Anda akan saya bikin tidak tenang. Waduh, repot ini mau urusannya. Rahasia Anda akan saya sebar ke flyer-flyer, pamflet-pamflet, dan saya tempel di tiang listrik. Tidak cuma itu, saya akan nyebar di media sosial, Instagram, Facebook, Friendster, Twitter, dan lain sebagainya. Camkan itu. Wah! Ketakutan dia beri ya? Gue yakin biar sekelas preman kayak si Marco kalau udah sama cewek ketahuan selingkuh, iya keder. Kepala muanya ke dalam ngelempot. Jadi pagi-pagi jangan nyari perkara dia. Nih, acting susah dia. Acting susah tadi Bang Marco deh. Ya, and action. Lah! Brengsek banget itu orang tuh, aduh. Bikin stres gua aja. Kalau begini mah gua mendingan mabok, bro, satu peti dah. Masih. Oh. Ya. Crossing Dila. Parah. Enggak, gua mau ngomong Marco. Ya. Lanjut ini. Kamera ram. Iya, ini gue lagi diteror sama orang. Tuh orang bikin gue stres, Cing. Dia tahu semua rahasia hidup gue. Dari gue masalah nyolong kancut karena kos-kosan yang segede-gede tampah. Udah gitu, dia juga tahu kalau gue pernah ngintip si Japri. Hah? Ya. Oke. Dari lu Cing ya. Iya. Tadi sini dari sini ya. Hadis bang, ini gua nggak bisa dibayar bang, gua harus mengambil tindakan persuasif, kumulatif, dan ekonomi. Kalau ngomong itu salah-salahin. Lokomotif. Ya. Oke. Yang mana dia berdomisili di kampung tersebut. Dengan ini saya akan memberi pengumuman bahwa ada seorang penteror lagi melakukan aksinya terhadap saya selaku Bang Marco, di mana yang mulia sang penteror tersebut akan membongkar habis semua rahasia si Marco. Bayangin aja coba, Kalau si Marco pernah nyolong kas RT. Kan repot kalau begitu ceritanya. Si Denny. Ayo situ. Lu datang bang, lu datang ini. Iya, tuh. Ya si Denny tidurannya, lu bilang kerjaannya. Cut dulu. Kok lu tahu, Pri? Bagaimana nggak tahu tuh di musola sama lu. Iya, Pri. Abis gue bingung, Pri. Gue lagi diteror sama orang tuh. Dia mau bongkar dan nyebarin semua rahasia hidup gue. Pokoknya kalau gue tahu, pokoknya... Stres gue, Pri. Ya, aduh. Bang Marco. Hancur hidup gue. Kredibilitas gue terancam. Apa posisi hidup gue dan prestasi internasional. Bang, lu ngintipin gua mandi ya? Kok lu tahu, Bre? Kok lu tahu? Lu bagaimana gua kagak tahu? Lu diumumin di musola, semua warga udah pada tahu. Abis, Pri, gua gimana gua gak stres, Pri? Gua lagi diteror. Iya, Pri. Makasih. Aduh, stres gua. Aduh. Kagak bisa gua dibuat main. Di permak nggak bisa gua. Belum telepon. Lagi. Orang dia belum mengangkat, lu langsung aja Bang Marco. Nanti pulang aja ya. Dari situ. Pulang aja ya. Pelan lu berhenti terus ngobrol bentar kali. Gua juga kagak nyambung tuh. Lu pas sini juga udah nyampe sini. Udah nyampe sini tuh. Ya, sini. Langsung aja udah. Udah. Film ribet. Film cover. BBC. Iya. Dalam banyak cover.